Be sy'n y lle yma dwi'n galw adra, does na'm lot, dim ond ceia. Bach o defaid ar y borfa, gweld gola afonydd Pesda. Da ni'n yn fach, mae lleisiau ni'n fawr, felly stopiwch sbio i lawr. Ni bu ar awr, agor dy gysgiad, dyma podlediad. Plant Pesda. Croeso i podlediad Plant Pesda, hefo Thomas, Math, Elen, Elsa, Angharad, Llynos. Heddiw da ni'n trafod Llyfrau. Pa lyfr fysach chi'n argymell i'r gwrandawyr a pam? The Hunger Games, definitely. Dwi'n meddwl mae just yn llyfr... Mae yna 3, ond mae nhw'n llyfrau anhygoel. Just y ffaith bod mae'n dim rhy out of this world a dim rhy fel fictional, ond mae yna aspect o bywyd go iawn, ond hefyd mae yna pethau fysa ddim yn gallu digwydd yn bywyd. Dwi'n meddwl Harry Potter oherwydd mae pethau sydd ddim yn y ffilms sy'n dda oherwydd ti'n cael gwybod mwy am y cymeriadau a stwff dwi'n meddwl maen nhw'n anhygoel. Os yna rhywun o'ch chi'n darllen o fath heblaw llyfrau, ella cylch drona? Oes. Mellten. Mae o'n stori dda am plentyn sy'n mynd rownd hefo pobl sy'n cwffio, sy'n sôn am bywyd, sy'n mynd rownd ac cwffio am pethau. Os mae yna lyniau, cartoons neu lluniau graffig yn mellten hefyd oes, ti'n meddwl bod hynna'n helpu chdi wrth darllen o? Yndi, mae'n dangos mwy am stori, mae'n dangos sut maen nhw'n gweithio hefo hyn. Yn efo llyfrau go iawn, mae'n jyst llawer o sgwennu lawr. Ond mae'n jyst darna bach o sgwennu. Mae'n gwneud y llyfr yn well. Sut mae darllen yn gwneud i chi deimlo? Dwi'n weithiau'n gwneud i chdi teimlo blinedig, herwydd weithiau pan ti'n darllen cyn mynd i gwely. Herwydd mae'n gwneud meddwl chdi relaxio, herwydd ti'n jyst clywed stori rhywun arall am rhywbeth. Mae'n gwneud ti teimlo hapus hefyd, cos ti mewn byd gwahanol sydd ddim yn bywyd chdi, a mae fel ffordd i esgapio, kind of. Ac mae'n dibynnu pa wath o lyfr ydi o. Weithiau mae'n gallu gwneud chdi teimlo'n hapus, a weithiau mae'n gwneud i chdi teimlo'n drist. Da chi di enwi dipyn o lyfrau Saesneg. Os na lyfrau Cymraeg byddwch chi'n darllen? Mae yna lot o gyfieithiadau o lyfrau Saesneg yn y Gymraeg heddiw does. Be ydych chi feddwl o'r cyfieithiadau yna? Dwi'n meddwl mae'r cyfieithiadau pethau fatha David Walliams, mae yna rei o'r storis ddim yn ei sens yn Cymraeg, ond os ti'n darllen nhw'n Saesneg, maen nhw'n gwneud lot mwy o sens. Cos weithiau maen nhw'n gael fel y geiriau yn fel, dim yn anghywir, ond dim sut mae'r ysgrifennwr di rhoi nhw, so mae'n bach yn gwahanol experience. A weithiau yn y llyfrau mae yna odli, ond mae'r odli wahanol yn Cymraeg na'r Saesneg. A mae'r geiriau fforong, so di o ddim yn ei synwyr weithiau gyda rhai geiriau. Ac mae o well yn y Saesneg, ond weithiau mae yna llyfrau gwell yn y Cymraeg di gael ei cyfieithu o'r Saesneg. Fel, mae'r stori newid pam mae'n di gael ei cyfieithu. Fel Elsa dweud, di'r geiriau weithiau ddim yn yr un peth, so weithiau diolch yn gwneud sens. Dos nhw ddim yn cyfieithu rhai sy'n nhw'n ffeindio'n anodd i cyfieithu. Llyfr nhw wneud rhai, ond mae'r original o'r bob un llyfr bod yn well. Ac yn efo synwyr, chdi gael mynd i fewn i fel byd y llyfr, a wedyn mae'n gwneud mwy o synwyr. Dwi'n meddwl ddod nhw'n gwneud mwy o llyfrau Cymraeg fatha original, achos a wedyn ddim cyfieithu nhw i Saesneg i wneud o'n well yn y Gymraeg na mae o'n Saesneg. Ond nath William Morgan cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, ond oedd hwnna'n syniad da, oherwydd oedd pobl eisiau clywed yr crefydd
Cymraeg yn well yn Cymraeg na Saesneg oherwydd weithiau oedd yr pobl y blaen ddim yn gallu siarad Saesneg yn dda iawn. So oedd yn syniad da i cyfieithu'r llyfr i Gymraeg. Mae yna lot o bethau positif am gyfieithu llyfrau does, ond eich bod cyfieithu gormod ohonyn nhw yn effeithio ar ansawdd y stori, a eich dwi'n cael y teimlad bod chi eisiau mwy o lyfrau gwreiddiol yn y Gymraeg. Mae'n yn syniad da oherwydd wedyn mae'na pobl yn gallu adio ar y stori yna yn Gymraeg, so nhw'n gallu gwneud o eto yr llyfr fatha, yr llyfr penodol, ond maen nhw'n gallu gwneud o well. So dyn nhw'n gorfod gallu mynd o'r Saesneg i Gymraeg, a ddim yn gorfod gwneud o eto, oherwydd mae'r geiriau ddim yn gwneud sylwi. So mae'n rhaid greiddiol wedyn mae'na stori greiddiol yn efo, so da chi'n newid o pan da chi'n newid o'r Saesneg i Gymraeg. Hefyd, fydd na mwy o poblogaeth yn Cymraeg, a fysa na mwy o pobl Cymraeg yn darllen y storis, cos mae heb di gael ei cyfieithu a mae'n stori original. A fysa'r iaith Gymraeg yn fynd yn fwy, oherwydd mae yna mwy o pobl efo access i'r llyfrau Cymraeg, so sy'n nhw'n gallu dysgu mewn Cymraeg. So wedyn eitha pobl sy'n siarad Cymraeg mynd i fyny gyda ffordd o siarad y Cymraeg. Fel mae Thomas yn dweud, ferydd nhw gadael rhai gwreiddiol Cymraeg oherwydd fydd yna fwy o llyfrau Cymraeg wedyn, a wedyn fydd pobl eraill yn cael ysbrydoli gan nhw i wneud mwy o'r Cymraeg. Da chi wedi sôn am lyfrau fysa chi'n argymell i bobl i darllen, a llyfrau sy'n gwneud i chi deimlo'n dda. Ond, os gennych chi wbeth arall fysa chi'n argymell i'r gwrandawyr? Sy'n gallu bod yn gerddoriaeth, neu ffilm, rhaglen deledu, beth arall da chi'n darllen? Dwi'n really hoffi music, mae teulu fi gyd yn caru music, a dwi yn caru'r band mae'n cweit newydd o'r enw Cage the Elephant, a mae'n really amazing, a hefyd fel Arctic Monkeys a pethau fel yna, maen nhw'n brill. Os fysa chi yn sgwennu llyfr fory, pa fath o lyfr fysa chi'n sgwennu? A pam? Allan bywyd pobl yn amser cyfnod clo i pobl gael gweld bod o pob yn mynd trwy'r un peth, neu rhywbeth fel hynna amdan pobl, neu fyswn nhw'n sgwennu fel stori neu rhywbeth. A fel mae Llynas yn dweud hefo'r pethau cyfnod clo, fysa ti'n gallu gwneud o fel hefyd fysa pobl, dwi'n gwybod, yn y future yn gallu deall be nes digwydd, fel fysa fo'n gallu bod o fel stori hanesyddol fach. Ffarmio achos sa'n nhw'n gallu wneud i pobl deimlo sy'n mai i byw yn cefn gwlad efo anifeiliaid gwahanol ar y natur. Ti'n meddwl bod angen mwy o lyfrau ffarmio? Do. Mwy o lyfrau am ffarmio i bobl ifanc, illa? Ie. Os na rhain bodoli? No. Ac hefyd, fysa fo well eisiau wneud llyfr am y clo mewn, oherwydd fysa chdi gallu sôn am sut oeddech chdi'n gallu cwpio gyda'r gwaith, os oedd y gormod o waith, os oeddech chdi wedi gorfod wneud rhywbeth, mynd i helpu rhywun efo rhywbeth, mynd i nôl bwyd i rhywun, mynd rownd hefo just wneud pethau neis i pobl, be na ddech chi'n wneud i helpu pobl yn y clo mawr, fydda oeddech chi'n clapio i'r NHS pob hyn a hyn, os oeddech chdi wedi gwneud rhywbeth fe hynna, ond i rhywun arall yn helpu chdi neu ysbrydoli chdi neu rhywbeth yn y cyfnod clo. A hefo, mae yna lot o llyfrau amdan diddordebau, ond un o hoff diddordebau fi ydy reidio ceffylau. A as person sy'n caru ceffylau, dwi'n trio ffeindio llyfrau amdano nhw yn y Cymraeg, a dos na hardly any, dos na bronion ddim. So dwi'n fel, fysa fo'n haws i pobl a plant sy'n fel fi yn obsessed efo nhw i gael heina. Ac i orffan de, be fysa'n denu chi i ddarllen mwy?
pa fath o lyfrau da ni angen yn y byd yma ar gyfer pobl ifanc fel chi? Ffordd o fyw, fydda sut mae pobl eraill yn byw yn y bywyd gwahanol, sy'n sef yn teimlo sef chdi'n byw yn rhywle sef lot o bres, sef efo tai sydd ddim yn dda iawn, so ydych chi'n byw ar y stryd, so chi'n mynd rownd, jyst yn sôn am bywyd rhywun arall, yn darllen am bywyd rhywun arall, ar ys yna lot mwy well i'r plant ifanc i deall beth sy'n digwydd yn y byd. A fel llyfrau, kind of fel hynna, ond fel llyfrau ffeithiol hefyd sy'n interesting, ond maen nhw'n rhoi ffeithiau i chdi am fel cynhesu byd eang a pethau fel yna, so bod da ni deall mwy. Dwi'n cytuno fe Elsa a Thomas, ond hefyd rhy fel hanesyddol i gael gwybod fel beth sy'n digwydd o gwmpas y byd. Wedyn mae yna news ond os am fel, os o'n gallu bod fel news fel llyfrau, a wedyn beth sydd wedi digwydd o'r blaen, a jyst beth yna. Diolch i Llyfrgelloedd Gwynedd A prosiectau Gaeaf Llawn Lles. Am wneud y podlediad yma'n bosib. Diolch i Kerry i dysgu ni rapio. A diolch i Mari a Marad. Cofiwch wrando tro nesa. Ta!